que se nos dio Dryocopus pilatus. Lo acabamos de ver. El Pileated Woodpecker. Lo logré capturar, lo logré grabar. Al fin se nos dio, mira, está volando por allá. Al fin pude grabarlo. Estuve un buen rato esperando. La paciencia dio fruto y lo logré grabar. Fue espectacular poder verlo. O sea, fue brutal. Mira, ya apareció de nuevo.